Halo bre, jangan lupa di subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Kalau nggak subscribe, gue cipok angus lo. Hai. Sarap. Bib, apa sih, Sarah? Menurut lu, Ajones gimana? Kenapa emangnya? Kayaknya gue demen deh sama dia. Masa sih? Serius? Serius lah. Terus? Kira-kira dia demen deh ya sama gue? Ya coba aja lu deketin. Siapa tahu. Masa cewek duluan sih yang deketin? Gak usah gengsi zaman sekarang mah. Ya juga sih. Kira-kira dia lagi ngapain ya sekarang? Paling di gubuk deket rumah Ko Ija di warung lagi Oh, lu ngopi. tahu? Ya kan biasanya emang di situ. Tuh. Gimana kalau kita ke warung Peja aja? Udah yuk sekalian gue mau beli martabak, lapar nih. Ah, bujuk neng, rumah lapar baik. Lu kayak gak tau gue aja. Gimana kalau gue yang traktir deh hari ini? Serius? Ya serius sih. Udah sore nih. Iya, iya. Serius nggak? Iya. Heh, lanjut. Dah gabut banget lu ya. Ngapain yang enak ya? Main game beda. Yuk. Gua nih, Diem-diem apa lu? Boleh main game. Seru banget lu main game. Ajarin gua apa? Lu punya HP kagak? Kagak. Iya kagak punya HP main game. Beli HP dulu, baru gua ajarin. Gua beli HP. Tapi serius nih, ajarin. Bawel banget lu. Bener ya? Bocah gua tanganin juga nih. Kata gua lagi main Gua serius, Jo. Lu Ya, beli HP di sono galak pisan lu mah. Lu beli HP di sono. Udah, gua beli HP nih, ntar lu bener lu ya, awas lu bohong lu. Lu sono ah, bocah bener ya. Ah. Udah gua sono gua nyari dulu. Iya, buset. Kagak punya HP mau minta main game. Iya, Bener ya? Ajarin gua. Iya. Iya. Ada Ajones. Lo lagi ngapain? Biasa main game. Sendirian baik, sedih banget. Ya, biasa. Lu mau kemana? Mau ke warungnya Po Ija? Ikut yuk. Yuk mau jajan di traktir Saro. Taruh lagi banyak duit. Enggak sih, cuma ada rezeki sedikit doang, A. Yuk ah, lumayan di traktir. Iya, nyusul. Serius? Iya, nanggung lagi main game. Main game mulu sih aneh ya. Beneran nih nggak mau ikut? Ikut nyusul. Ayo udah. Nyusul Saro sabar. Iya. Yaudah yuk kita duluan ya. Iya, hati-hati. Ntar dulu, Dit. Ngapa lagi dah? Dompet gua ketinggalan. Serius? Nyempil kali gua kagak? Enggak. Ya elah, terus gimana? Jadi gue balik dulu ya. Balik lagi nggak? Iya, ntar balik lagi. Serius? Iya, ntar ya. Gua Yaudah gue tungguin di warung Iya, meja ya. kamu tungguin aja. Yaudah, Tungguin ya. jangan lama-lama. Iya. Ah, keluar rumah Ijah dulu ya. Iya, hati-hati. Bocah lagian mau ngajak jajan kagak bawa duit, gimana sih lu dah ah. Ampun gua mah. Aduh, panas. Nah. Ya Bang Emur loh, betulan. Gue cari-cari, gue nyari HP. Sama dia kan ada aja dia HP yang murah-murah. Main game gua, bawa belajar gua masih Jones. Makanin dulu ah, aku mau tanya. Kali aja, ya kan dapat HP bagus. Bang, yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana lu, capek bener kelihatannya? Mau nyari lu, Nyariin gua ngapain lu nyariin gua? Nyari HP. Gua kan ada tujuan. Eh, gua minta rokok dulu apa? Nah, nih. Rokok enak kali ini, Bang. Wih, rokok gua mah enak, kagak ada yang enak. Kalau gua, gua boleh minta. Bang, Oi. gua lagi nyari HP ini. Nah, Lu ada gak? Ada, emang lu buat apaan? Gua buat main game. Tut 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 tut. Gua udah ngomong gua. Hah? 400.000 mau gak lu? 400.000. Iya. Bisa kurang gak? Ya, lu mau syukur nggak ya? Udah, nggak rugi gua. Mana? Boleh dah. Mana duitnya? Ada Bang, tenang. Lah, Duitnya dulu lah, mari. Buset dah. itu Udah, banyak. mari coba gue liat dulu duitnya. Gitu. Nah, ya, nih HP-nya gua kasih buat lu. Semoga awet HP-nya. Siap. Nang lu main ML pakai itu jago lu langsung. Gua bakar rokok dulu, Bang. Ntar sepuas-puasin deh. Bang, udah ya. Ya, Gua nyari lu tadi susah banget. lah gua mah di mari kagak pernah kemana-mana kan. Udah. Udah, semoga awet ya. Ya, kasih Bang ya. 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 Rasain lu. Gua kibulin kan lu. Emang enak lu gua kasih HP butut. Assalamualaikum. Aduh, nyangkut jalan. Ijah. Mau es ya satu. Panas banget dah. Ah. Saruh lama banget sih ya. Ngapain ya, bete banget nungguin si Saroh. Wah iya, main game aja nih. Pada lama. Saroh mah ngaret pasti, ini udah jam berapa. Lama pisan bocah ya. Main game bae dah. Kali bae ntar ada yang nemenin main game. Bocah cewek-cewek main ML juga ini. Bisa kali ya? Dita main game juga. Iya, ah. Game apa? MLA. ML. Iya. Lah, ayo. Kemana? Tapi jangan di sini, gak enak rame. Emang apa? Ih, gak enak banyak orang, jadi tempat sepi aja ya. Lah kan main game, ah. Oh, Mobile Legend. Mobile Legend. Lah emang mau kemana? Lah main di sini baik kita. Ini nih, add. Iya, sini mana? Berapa? Oke, udah fallback ah, fallback. Oke. Main apaan kita? Mabar nih, mabar. Iya, mabar. Main Brawl. Brawl apa? Ngereng ah. Ya terserah Dita Ngereng B. dah. Iya. Dita tuntun anjay. Tuntun apa apaan sih ya? Game block. Iya, game block Ayo dah. dulu kita lah. Yuk, undang nih ya. Terima. Udah tuh. Udah, yuk mabar. Ajunya cakep banget sama si Dita. Jangan aja nih sukanya sama si Dita lagi nih. Ya ampun. Nah, gue bertepuk sebelah tangan dong kalau kayak gitu. Sedih amat sih gue. Masa dia sukanya sama si Dita sih? Padahal kan Ajones kan tipe gue. Ah! Kagetin gue aja lu. Lu ngapain sini? Diem, diem, diem. Eh lah, mulut-mulut gua. Diem lu. Nguparanin. Nanti gue ketahuan. Udah diem, diem lu ah. Ayo. Ih, diem, diem, diem. Lu mah orang gue lagi ngeliatin dia juga berdua. Udah, ah, udah, diem, diem. Udah diem. Udah, gue balik aja ah. Ah. Dasar mama rempong. Belum hidup. Lah, Ke tengah, ke tengah. Yuk, Dah. lu ngapain naik mari? udah beli handphone nih. Bujuk lu, Neng. Lu bocah apa gimana? Kagak ngerti lu ya? Itu apa? Kagak bisa main ML, kagak bisa main apaan udah. Gua kagak ngerti, pokoknya ajarin gua. Gua udah beli ini mahal-mahal, Jo. Ya ampun, lu mah. Itu mah HP buat ibuk anjing. Kalau ngomong. Maaf. Jo, ya ampun, Jo. Lu kan temen gua CS. Ini gua kemana? Oh no. Ini gua udah beli nih. Gua udah beli sama Bang Mur. Gua nyari-nyari dia susah-susah. Lu beli berapa duit? 400.000 gua beli. Udah dibohongin lu itu mah. Hah? Udah pokoknya gua nggak ngerti, ajarin gua nih, udah nih. Jangan maju-maju bae, es gua ntar tumpah. HP begini mah kagak bisa main apa-apaan. Nih kalau mau HP tuh yang begini nih. Kayak kayak gimana Tuh, nih? Nih, kayak gua tuh tuh. nih bisa main tuh Bisa, gua. main Gua lagi game. mabar tuh. Iya. Ini mah kagak bisa. Gua dibohongin berarti. Bisa nggak bisa? Udah. Ganggu bae lu gua Lu lagi tuker mabar. dulu nih pegang. Lu beli lagi sono yang model begini nih. Ya duit gua kan udah nggak ada, Jo. Ya. Ya, Gua nyari bagaimana? Bang Mur di mana kan gua susah dia kalau dicari, Jo. Ya pokoknya dia di pojokan kalau dia mah biasanya Bang Mur mah. Pojokan mana? Pojokan biasanya. Lu pada ribut bae sih dah ah. Gua pulang dah ah, si Saroh ke Malaysia. Gua jajan siapa yang bayarin ini? Ah, si Saroh. Tadi Iya. dia ngintipin lu. Di mana? No, di sono no, ngintipin lu dia. Serius? Ah, Iya. tapi kagak ada. Ya, lu mah nggak percaya, dia balik lagi ngeliat lu berdua di sini. Serius? Iya, cemburu dia. Aduh, Ah. gimana Lu ini? gimana sih temen lu? Temen lu apa sepupu lu sih? Apa saudara lu sih? Sepupu gua. Sepupu lu? Iya, lu mau sama dia? Agak. Emang apa? Cor rusuh. Samanya sama lu. Gua mah rusuh-rusuh gini. Ah, Oh. Allah. Ganteng emang? Iya. Masya Allah, gua jual mau nggak? Emang gua apaan? Lu gua. Udah. Kali aja lu laku. Udah ah, gua mau pulang dulu dah. Lah. Kagak enak gua masih Saro jadi salah paham ini gara-gara kita main game. Gua bayar gimana lagi ini dah? Pulang dulu dah ngambil duit. Tenang aja, Neng. Iya, makasih. Kalau buat bayar mah Ntar balik lagi. Ada Bang Jones kalau buat bayar. Dah. Sukanya sama si Cinta lagi. Sakit banget hati gua. Oh, sandung lagi. Jangan banget bang. Masih Neng. Siapa lu? Gak kenal gua. Nih gua baru bayar sama kak. Ih, ngapain lu ngasih gituan? Ngasihnya es. Orang mah es krim tuh, boba, Starbucks, kasih ke gua. Beginian lu mau kagak? Gua udah buat beli nih. Buat ngademin hati gua. Makasih ya bang. Udah jangan ngedemen lagi ntar sandung lagi padu jatuh lu. Gua cabut dulu ya. Makasih ya bang. Ya. Jo. Gerah banget gua, Jo. Yuk, balik yuk, mandi gua. Ya, yuk. Ini deh. Mana Nyong? Udah gua, lu buset lu yang maling amplop kemarin ya. Udah maling sempak lagi lu, sialan banget lu. Maaf, Bang. Maaf, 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 wilayah gua nih anjing. Ya, Buset Sianan, dah. sianan bocah. Kagak, ini bocah songong di wilayah gua bikin macam-macam baik. Duit yang kemarin lu kemana itu? Sumbangin masjid. Bagusnya sumbangin masjid mah, asal jangan lu buat macam-macam be. Nih lu jagain temen lu. Bikin ulah lagi gua sikat deh nih. Lu mau ngapain, Po Ijah? Lapar gua, pengen makan martabak ini, buset. Pantesan galak, lapar. Di sana makan lu. Dah, awas lu minggir lu. Sono sono sono, lu yang sono. Iya, lapar, pantesan galak. Sarah? Lu kemana bae sih? Gue tungguin kagak balik lagi. Kagak mau kemana-mana. Gue nungguin di warung Po Ija, ini Allah katanya lu mau deketin Ajones, gimana sih? Ajones buat lo aja dah. Lah emang apa? Soalnya gue udah ada penggantinya. Serius lu? Siapa? Ada tadi gue kenalan, bukan kenalan sih, ketemu sama orang. Terus dia baik banget gitu sama gue. Lah kan baru tadi lu mau ngedeketin Ajones, masa udah dapet yang baru? Gila. Gak apa-apa udah, buat lo aja. Serius? Iya. Siapa emang orangnya? Ah, gue juga gak kenal. Orang mana lu gak kenalan? Ih, kok gak kenalan? Orang kenalan. Ah, nih saya Sarah gitu. Udah, yang penting gue udah dapet pengganti dia dah. Tapi kan gak tahu kontaknya. Nanti gimana ngubungin? Ya, ntar juga kalau takdir mah pasti ketemu. Anjay, boleh juga. Kapan-kapan kenalin gue ya. Iya, udah. Ntar gue mau itu dulu, mau tidur dulu. Dah gue baru dateng juga, gue ditinggal. Gue mau mimpiin dia dulu. Ini orang kalau lagi jatuh cinta begitu Udah, ya. gue mau tidur lah. Bye-bye lu. Udah, gue mau tidur. Ya udah sana Gue mau gue juga. mimpiin dia. Di Allah. Emang dia mimpiin lu. Sarah. Sarah.